Hindi po, pisasabihang traffic pa mo rin. Yan, dakal naman mesaya kening beli tatamo. Uling kay ba't na po ning apat banua. Ay, kaluwat na, apat na banua. May gawa na po yung traffic light kaya po kayong St. Jude, MacArthur Highway, kaya pong syudad na ning San Fernando, Pampanga. Apagana na nening DPWH in St. Jude traffic light king MacArthur Highway, syudad ning San Fernando, Pampanga inyang September 26. At pangkem pamuntok ng City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO ay Louie Clemente. Anya pang tauling parti ning Banuang 2019, anyang masira yaing may sabing traffic light. After almost 4 years po, may gawa na po yung katamong traffic light king St. Jude MacArthur area po na. At then po kanyang aliwang traffic light area tamo king San Fernando, tunggal-tunggal po paganana po ning DPWH kanini. Metong yung MacArthur Highway karing adwang major roads king syudad San Fernando at keni mo naman atupan in Peka Business District inya maulag ang gagana nung pasibayo ding traffic light. Bang mabawasan ing traffic build-up, amaluwat a panahon na mo naman pibabatan ding motorista. Nakapansinan nyo po rin ng bangko po pong mga regular establishment sa popong mall. Halos din karela parkyano kaila po dadalan. Nanya itang volume na ning traffic king particular area ngayon, medyo maragol po. Anya itang significance na po ning traffic light na yan, talagang makasawap yan naman po. Baka nita po maging regulated po yung flow na ng traffic. Pansin-pansin mo naman ing timer akebit da king bayong traffic light. Psychologically, medyo masanting niya po ng arakit po ang ating niyang oras itang kainit na rin kaya katamang motorista, bibilang de. So medyo mababawas itang karelang kainit, pampoitang minsan tampali buntok. King Binyera kanong amano ning DPWH, magawa na mo naman ding aliwapang traffic lights king syudad ngening bulan na ning Oktubre. Itukida niya kanu ing traffic light king Sindalan. Makanyan man, paganaka na ning CPOSCO na makaposisyon la pamurin ding enforcer, bang banten ding lalabag king batas trapiko. Pakisahbida mo naman kareng motorista, ing panatilian ing disiplina king dalan. Ay, kalambata panahon, sa wakas may gawaya naman ini. Ako po kabalan, magsalita ako po may antimong metong journalist o reporter. Noon metong motorista. Mamayan tax, road tax at dadalan. King MacArthur Highway, King Aldoldo. Balambata nung mabanten din yung traffic light. Aliwa mo yung King St. Jude. Naniwari, karepong magmaneho, siguro parang lalakos yung ngayon dyan. Naniwari yung importansya na mo ng traffic light. O kung nanda ka liyanan nung may piniksiring kaya lisensya, hindi maliwan tayo ng tutuya. Siyempre, nung balo mo detang sulu, itang green, yung orange, ang po itang red, balo mo tuk yan, kung balo mo kung kapilang ka diretsyon, kung kapilang ka mag-go, kung kapilang ka mag-stop, kung kapilang ka magbagya-bagyan. So, kumbaga, balo mo kung nino dapat ding muna king dalan, nung nino detang mas dapat medinang rights kumbaga kindalan isong ating traffic lights na mag-guide kaya ka. Kumbaga mas synchronize siya itang flow, itang traffic flow. Ekonomang king miminosan dening enforcer pero kasi pache automated ja pache mig green nya ken ni 7 red niya keta tok yan dotin joke ken kaya tikano Pilipinas red means stop, green says go, yellow says wait, di ba? You better not go, next time. Pero pag siya yellow or orange, samalan muna kasi mag-red na pero puto ito kabalen yung po gagawa nito, delikado ito. Patsaikin mo yung traffic light si Ryan, anong reaction mo, Ching Malago? Siyempre, makulami na ako agad. Kawari makulami kasi, actually, ating lang sasabihan tin na ring driver, biyasa lang may papanan tabe rin. Oning, siyempre, minsan, mo naman kayisip, ring gana-gana driver. Ating driver, biyasang magpasensya. Ating driver, anang karagula, mapanintindi lang makanyan, Puta kahining kain na marugo, ring traffic enforcers tamo, ilang mga parsalanan. Kasi yung traffic light, may bulyawan yan. May asabyanan. Pero yung traffic enforcer po, ikit mong mapapalwat, bayo itang lane nyo yung padalanan. Po, dalanan dire nga aliwang driver, magbabalong ka, tsaka do bulyawan. Itang makanita. So, Panagkasandala pa So, magkabalo mo ita, road rage, makanyan. Magkaepani kasundo kayong dalan. So, nung structure yung kakit mong magmando kay nga traffic, medyo ikatuki ka.
Ano makanita, alakang pikapalyan. Sige. Kung Justin, minsan nada pa ding mapalibon to ka motorista. Nya pala traffic, uling ating traffic enforcer, uli ka nung ating mag-enforce traffic. Wow. Pero Rugo, hindi pong problema kay traffic light ngini. Abang gitsuring enforcer nga rin. Ako, bilib ka rela. Isipan mo mamaldo. Kapalyan ng ngaldo, kasi kaninguran, at sula kay libutan dalan magbandulan traffic. Ating okasyon, Pasko ba, kaya ako po talagang matas ko respeto kaya kayo, saludo ko po kaya kayo. At ining kay ba't itap datang lang po retang babanggitan nyo na bulyon do pa. Bulisakan do pa, isipan nyo magkano laro sweldo rin, kailan libutan yung dalan. Patsege ba din obrada, kamuhanan dala. Patsege ba din obrada, may wala nang wadyan tao ka rin. Kaya kasakit na naman Rugo kabil yan. Pero aside from that, delikado. Isipan makatalag kalibutan dalan. Pero nung ating traffic light, na po kailangan talaga ding enforcer kalibutan dalan. Bayang ultang isugal ni Vienna. Kuya Paula, mag-zoom in gata ng metong dalan. Keti Pampanga, lalabasan tamo. Alang si Raya ing traffic light. Aside from St. Jude traffic light, metong ing Sindalan. Sindalan, Nano yung experience mo rin? Anong observation mo? Tansyahan, makanita At nung ing laban mo ka rin, pakiramdaman, malapit ka taga na king aksidente. Mupin, kalupad na rin yung pupugayan mo kung Justin na traffic enforcer, na kanikwanan dang mika posisyon ka rin. Kempaman ng tabi po ken traffic, metong ka rin mag-advocate kayong misama siya. Itang ausan ng smart city. Itang mabawasan niya itang human intervention, lalo na po kini kasalungsungan. Ingayabot na mo itang traffic enforcer, itang eyesight na ko yung nung karkulahan niya mo noon, nung dapat na nempal, wala nang pongalin. Karening installed na po ngayon kay traffic light, atin niya kanong technology ni Kon Justin, na atin naman CCTV kenen, at akakit na nung in volume na nini, di takya mo kaya lula mo, malagwaya ka nung maggo. Agpangkang si Posco Chief Louis Clemente. Uling ing pakitunguhan damo naman ngayon ni Kon Justin, ining lugar MNR, lalo na Sindalan, naman proportion in dalang kene. May nanggana ka nung kasi hanggang ngayon, di apatupad, itang kung magkamali, 30 meters siya dapat ring supad. Naning miyakba. Pero kung kasalungsungan, may magpabanda na kitang kay, lagpas na Sindalan, kaya Fatima. Dakal na tanaman ka rin. So, ito, tutuna ka rin mga Ragula City at tila talagang iretang mga Ragula vehicle at tila metong lane, special ya karela ito. So, amanduan mo kayo kung pao ining MNR tamo, ali mo yung traffic light. Datasiran traffic light ng karelang problema. Dakal na pa. Dapat sa masa, dakal na dapat i-consider. Uling, naman kabud-kabud mo, makapamutod ka naman po. Uling DNR naman at niya sasabihan at talagang i-design dapin ng burida, green spaces, dapat we can learn how to work around these trees. Nga banggita mo, Sindalan, kaya ini. Kaya balo yung technical term, pero kung sasabihan, may itong yung diretso, ampong nung manibatang ka San Fernando, mag-wanan ka. Pakantaya mo. Walang junction niya. Kalupit ang talagang intersection, ining Kenny, nga pulong-bulo, Angeles. Ito. Tapos nung lalabas ko, Ken, talagang mika kakay, mika mag-gridlock lang kita libutan, duling yung balo, ang gana ninong muna, may mga barabarala, ating sa akin na paken, itang delikado ya. Matako yaking takaw aksidente, harapin kay Tagalog, ating tana po nga balita, kabalin, itang kening Marisol, lampas kang bagya Angeles University Foundation, itang kanto ka rin, ganingaldo, mamalengkiya ka, nuling alang traffic light, diniretso yung tricycle, diniretso yan naman itang pick-up, kitang King MacArthur Highway, yung tricycle, manibatan niya kitang kanto. So, sa lubong lang, may tela po rin itong makasakit kayong tricycle. Baka hindi tayo kadelikado. Yes. At sige, bumisan niyan, Kon Justin, maralas. At king panintindi na mo naman, DPWH ni sasabi, ing MNR kay ni San Fernando, roadworthy. Anya dapat pakitunguhan tamo naman. Dane, ilabas ko niya naman at sinjena. Huling niya ako pa niya kung dadala na MNR, bandang baliti telebastagan. Niya kadalumdum. Pero anyway naman mandato ng DPWH sa masanding dalat ngayon. Galang, buri ko nga balo, nanong sangkan? At mira siyang apataban mo. Timo yung St. Jude traffic light. At mira siyang apataban mo, bayo yung magawa.
Detang aliwan traffic light at miras lang makanita ka lang batangganang yan ela magagawa. Nano yung balita niyo from DPWH? Diferensyang pondo. Diferensyang pondo kasi yan budget call kon Justin nung nanularet ang priority project da i-rehabilitate da bayong alternate route mupin kay ni pamong rehabilitation nung sakaling may address ko yung retang panakit ko dapat immediate nung siraing traffic light dapat una data kasi makukompromiso la rin biyada rin tao. At manggigil na, totoo na rin yung local chief executive, uling ilang parsalanan da rin motorista, oras sa kakapalyar yan. Banggit may kaya Pao na itang pondo yung pisasabyan. Isipan mo, 4 na yung banwa. Pero agpagking DPWH Central Luzon, May 2023 pa mo, kanita alam, may gumpisa, retang kontrata para kang rehabilitation da rin. Actually, 60 la kanong traffic lights din, keng Central Luzon. Deng gagawan. Imagine, kaluwat na rin may nga sira deng aliwang traffic lights. We don't know. Baka ating pang mas maluwat na. O yung balo ta, monitored tamo talaga. Yung kaya nga, St. Jude na. Pero itong budget, 2023. King Guago, milong nga yung megawa. Pero buri sasabihin, miras siyang makanita. 4 na banwa at talaga pong maragulyang problema. Ining makanini. And in fact, then DPWH, aware la naman. Kaya ning malayaring sainsing daring motorista. Ako naman, ipagtakan ko siguro mas nating tayong pakibaluan ini. Baka nanawari itang ibalita tayo rin tutukin ini nga maging proseso na nitang pamag-request ng budget para kang repair. Kasi nung antimo manuanda panayin mo yung budget, alalo pa rin budget. Intawli ko rin nga balitan kaya nga St. Jude traffic light anya nga interview tayong DPWH ating parts na kailangan dang i-import or kailangan dang saluan na emiratang for whatever reason. Pero balo po ako manuwala ko nung ating paralan. Nung ating kaburian, ating paralan na dapat pag gusto, may paraan, pag ayaw, may dahilan. Kaya, betong niya po yan, kanina dapat tamong banten. Isipan niyo po, traffic light niya mo, mira siyang 4 na banwa, bayo di agawa. Kaya tamong totoo, based keng malilyarin pong obserbasyon. Minsan nung dakal, deng mawus, deng mag-call attention. Kasi kaya yung traffic lights na rin, balo ko, bigbunga na lang talaga ng City Government of Angeles. Kung tayo rata motorista nga interview tayo, kung tayo yung media, kung baga may tuki-tuki na yung kayawsan, inya siguro may kulili na lang ginawa no kitang parala na amanwa ng Justin, atin naman nung burita mo. Yung pondo na pala niya, 70,000 niya, manibat 70 Bulacan. million. 70 million, sorry, manibat Bulacan, ang gakening St. Jude naman mo tamo. So, reta pong sira, apin po reta rin pigastos andang 70 million. Ita po kabalen, dimdam yun naman, deni pong kaya katamang talasuyo, ating karela po sinabi, atin ang siguro masating na, atin tamo rin. Again, it takes 2 to tango. Ikata, mas motorist, kailangan gawan tayo. Apin naman, itang part tamo, natukita mo ka rin traffic rules, discipline. Pero, siyempre, nung buriming akiting disiplina, karing memalen, dapat magumpisayan karetang banong-kulan mo naman. At itang mabilis action, importante po ito, lalo na nung dakal mamayad tax, maragul ta gagastusan karing makanyang bagay. Sana naman po, talo sa short change, din pong kaya katamong constituents. Then kung tsukang DPWH, pasalamat kaya po, may gawa niya po after 4 years, at sana magtuloy-tuloy, ini pong pangagawada pa, ring aliwa pang sirang traffic light.